السلام عليكم ورحمة الله. بونجور. اليوم عندنا واحد الطبق ساهل واحد طاجين محبب ساهل اقتصادي كديريه في رمشة وعين، ماشي صعيب. un tagine de requin avec plein de légumes, très facile à réaliser. On a les pommes de terre, on a ici le corche, le requin, on a le citron, tomates, matécha, réseau, العويدات ديال le céleri, les petits bâtons de céleri, des tiges, هذا الكرافس، الزيتون، de l'ail، هادو تفنوا فيهم، فلافل، matécha, tomates concentrées, les poivrons, un verre de l'huile et demi-verre de citron. Ici vous avez le curcuma, gingembre, le poivre, le cumin et du sel. On va commencer. Assalamu alaikum. D'abord غادي نبداو الطاجين ديالنا. Vous prenez les tiges de céleri, vous les déposez. J'ai mis 2 cuillères d'eau ici dans le tagine. درت واحد 2 معالق ديال الماء. حطيت هاد les tiges. Faut bien les placer délicatement. Maintenant je vais prendre les carottes. غتحطوا الخيزو ديالكم. غادي نحطوا البصله، لي زونيون، هذيك الشرموله ديال لو روكان راني درتها في الطاجين ديال السردين، رجعوا ليها وغتشوفوا كيفاش كنديروا الشرموله. لو شرموله بوغ لو طاجين il faut retourner au tagine de sardine. Vous allez trouver les explications. دابا غتحطوا ديسبوزي كوم سا votre pomme de terre، تحطوا البطاطا ديالكم هكا. هاد الطاجين راه ساهل بزاف ماشي غير شويه. تحطوا هنايا ديالكم بالقاعده. هادشي راه كنديروه للبنيات اللي عاد جوجو باش يشكرونا، هما الامهات راه عارفين هادشي. Vous allez déposer vos tranches de tomates. غتحطوا المطيشه حتى هي. Ça c'est le requin avec charmoula. Vous pouvez pas faire ça une nuit par exemple, les tremper, les laisser toute une nuit. هذا راه القرش اللي غادي تشرملوه وتخليوه الليل كله غيكون احسن. Le charmoula, ici on appelle ça charmoula. Vous allez la trouver dans la vidéo des sardines, le tagine des sardines. دابا غادي تحطوا هاد الفلافل لي بوافرون، ايوا نتوما تفنوا فيهم، ديروا لهم هاد الشكيل هذا وحده في وسط وحده كيعطيهم واحد الجماليه. Vous allez déposer vos poivrons comme cette décoration, c'est très joli. Vous les déposez comme ça sur le tagine. C'est un plat qui coûte pas très cher. Si vous voulez pas faire le requin, vous mettez les poissons que vous voulez. Vous prenez un demi-citron, vous le tournez comme ça en deux. Comme ça vous aurez une décoration. Vous mettez les olives, غديروا الزيتون ديالكم حتى هو. Le charmoula qui reste, je vais mettre les ingrédients dedans.
J'ai oublié de dire que si vous voulez faire le harissa, vous faites aussi. Vous pouvez faire هذا سميتو التحميرة حتى هي ملحة. Je vais verser mon verre de l'huile d'olive ici. Mon jus de citron. Je vais tout mélanger. Mais avant, je vais d'abord mettre mes tomates. غديروا مطيشه بحال هكا مع مركز الطماطم وغتحطوا غير شويه شويه هكا في الجنب هكا بحال هكا تزوقوا بها. من بعد كتشدوا هاد لو ميلونج بحال هكا وغتبقاو تكبوا في الجنيبات بشويه بشويه. غتكبوا في الطاجين ديالكم هكا بشويه بشويه وتخليو هاد لاصوص. الا شفتوا الطاجين ديالكم خاصو شويه ديال لاصوص المرقه بقاو تزيدوا من هادي. فوالا انا ما غنزيد شي الماء، غادي نبقاو نديرو غير هاد لاصوص نسقيو بها. Voilà, vous pouvez à chaque fois arroser vos tagines avec cette sauce et quand ça commence à bouillir, diminuez le feu à fond. منين يبقى يطبخ هاد الطاجين نقصوا منه حتى للحد باش يطيب على خاطرو. خليتكم pendant la cuisson, faut toujours mettre une cuillère pour laisser l'air passer et que la sauce ne déborde pas. ملي تكونوا كطيبوا ديما ديروا معلقه هنايا. غنشوفوا الطاجين ديالنا. هذيك لاصوص اللي شاط ليا درت فيها الثومه هنايا. لاصوص كي مو ريستي جي راجوتي دو لاي بو اروزي ا شاك فوا. ملي كيكون عندكم الطاجين كيتطبخ بقاو مره تسقيوه بحال هكا، مره تسقيوه وتخليوه حتى ينشف. اللي ما بغايش يدير القزبور ومعدنوس بزاف ينقص، اللي بغا ينقص الزيت ينقص على حسب الذوق. بقاو الفو لي زاروزي كوم سا. نوبلي با دو ميتر اون بلاك اون فير. ما تنساوش ديروا واحد الحديده هنا الطاجين باش ما يتحرقش ليكم. ودابا غادي تبقاو تخليو الطاجين هكا وتبقاو تسقيوه حتى ينشف لكم من المريقه. فوالا بقاو معاه بشويه بشويه، راه دغيا كيطيب. 15 à 20 minutes elle est prêt. il faut pas oublier de l'arroser. ما تنساوش تبقاو تسقيو. il faut goûter. Maintenant je vais le couvrir et je vais le laisser 10 minutes et après je vais retirer le couvercle. Je le laisse encore 5 minutes. دابا غادي نغطيه وغادي نخليه 10 دقائق ومن بعد غنعري عليه ونخليه باش ينشف. Après je retire le couvercle et je le laisse sécher un peu pour qu'il n'y a pas trop de sauce. Si vous voulez la sauce, vous le laissez. اللي كتبغي المرقه تخليها. نتلاقاو في الطبق الاخر ان شاء الله. Voilà le tagine d'aujourd'hui, le tagine de l'Oumima الحبيبه. Voilà, j'espère que vous allez l'aimer. واحد طاجين ديال جدودنا. Voilà. كنتمنى تجربوه. Bon appétit. Merci, au revoir.